วันนี้ จะได้พูดเรื่องอนัตตากับการเกิดใหม่จะพูดเรื่องอนัตตาก่อนแล้วจึงพูดเรื่องการเกิดใหม่ถ้าเข้าใจเรื่องอนัตตาดีก็จะเข้าใจเรื่องการเกิดใหม่ได้โดยง่าย Today we'll be speaking about the matter of Anatta and Rebirth. First we'll talk about Anatta and then we'll go on to discussing Rebirth. If one understands Anatta sufficiently, it will be quite easy to understand Rebirth correctly. ความรู้สึกว่าเป็นอัตตานั่นรู้สึกได้เองตามธรรมชาติคนจึงพูดว่ามีอัตตาแล้วเขาก็สอนกันว่ามีอัตตายิ่งขึ้นไปพิเศษหรือลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปจนมีอัตตาสูงสุดอัตตานิรันดรเนี่ยสอนกันอยู่แล้วอย่างนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านจึงสอนเรื่องตรงกันข้ามคือเรื่องว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อัตตา The feeling of self occurs naturally and instinctually at first. Then it is taught, reinforced, conditioned more and more. This process of teaching, educating the idea, the belief in self, develops until it ends up in the belief in an eternal self or eternal soul or what have you. This kind of belief and teaching is quite common. When the Buddha arose in the world, however, he taught the opposite matter. He taught about Anatta, not self. คนป่าที่ไม่รู้อะไรสมัยดึกดำบรรพ์ เขาก็ยังเชื่อว่ามีอัตตาเขาเชื่อเรื่องผีเรื่องสางเรื่องวิญญาณแล้วก็ถือว่าเป็นอัตตาก็สอนเรื่องอัตตาพิธีกรรมที่จะต้องกระทำเกี่ยวกับผีวิญญาณเหล่านั้นก็มีขึ้นมาแล้วก็สูงขึ้นเป็นจุดตั้งต้นและเดี๋ยวนี้ก็มีการสอนต่อมาเรื่องอัตตาที่ดียิ่งขึ้นไปจนสูงสุดในอินเดียในยุคอุปนิสัตที่สอนอัตตาอย่างที่เชื่อกันอยู่เดี๋ยวนี้คือมีอัตตาในสิ่งที่มีชีวิตเป็นตัวยืนโรงเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าจะดีถึงที่สุดหยุดอยู่เป็นนิรันดรเนี่ยคำสอนเรื่องอัตตาสูงสุดอย่างนี้ For the primitive levels of civilization, the people living in the forests and caves, they all believed in spirits and powers and ghosts and selves. And so this is a very common belief. It happens very easily, occurs very easily to the human mind. And so in relation to all those spirits and angels and demons and things, people develop all kinds of ceremonies and rituals and rites which they perform in terms of these spirits and selves and all that. Then as any civilization or culture or tribe or whatever develops, then the beliefs about self, about spirits also develop,
and so do the corresponding ceremonies and rituals. And these develop until in India, in the time of the Upanishads, there developed the highest teaching, the most fully developed teaching about the self, which is that there's this self which is reborn over and over again, or reincarnated, or whatever, and becomes slowly purified through this long succession of births until it is completely good. It becomes the best possible self, and then stays in that eternal state for the rest of eternity. And so this very common primitive belief in a self, in spirits, then develops until the height of that development is the belief in some eternal self, such as in the Upanishads. คำสอนอย่างนี้ได้แพร่ออกไปนอกประเทศอินเดียไปไกลเท่าที่จะเป็นไปได้และแม้คำสอนที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆโดยไม่เกี่ยวข้องกับอินเดียก็มีความรู้สึกคิดนึกจิตตรงกันจึงรับรองกันถือเหมือนกันแม้ในประเทศไทยนี่คำสอนเรื่องมีตัวตนของอุปนิษัทก็ได้เข้ามาสอนอยู่อย่างยิ่งแล้วก่อนพุทธศาสนาเข้ามา This belief in self and soul from India spread all over the place into other cultures and civilizations. And since most in all the other cultures there was already a receptivity for this idea, people were already thinking in these terms, though on a less developed level. And so other cultures and civilizations accepted this teaching from India, and so it spread all around the world. Even in Thailand, for example, this teaching about this self that is reborn over and over again spread to Thailand long before Buddhism came. And because of the beliefs that existed in the Thai people before that time, they were very receptive and accepted this more developed teaching about the self. And in this way, the Indian teaching of a eternal self has spread all over. คำสอนว่ามีอัตตา ได้เป็นไปอย่างสูงสุดในประเทศอินเดียในยุคอุปนิษัทโดยเฉพาะนิกายเวดานตะสอนสูงสุดมาเป็นมีอัตตาสูงสุดนิรันดรเรียกว่าพรหมะแต่พรหมะความหมายหนึ่งพรหมะที่มีความหมายอย่างเดียวกับปรมาตมันในอินเดียยุคนั้นก็ถือว่านี่คือคำสอนสูงสุดใหม่ที่สุดประเสริฐที่สุดกันอยู่ในสมัยที่พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้น So this in India they developed the highest, most developed teaching about the self in the period of the Upanishads. And this belief in self it developed most fully within the sect or tradition within Indian culture that is now called Vedanta. This was the highest ideas about a self which they called the Brahman, or which is comparable to what is also called Paramatman. And this was the highest teaching as represented in Vedanta. At the time of the Buddha, or just before the Buddha, this was considered to be the most perfect, most modern, most up-to-date teaching about the self, that which was contained within the Vedanta tradition. นี่พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นก็มีความคิดอันใหม่เห็นว่า
ที่สอนว่าอัตตานั่นมันไม่ใช่ความจริงมันผิดต่อความจริงนี่อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคำสอนว่าอัตตาหรือมีอัตตานั้นมันนำให้เกิดความทุกข์ทั้งหลายตั้งรากฐานอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าอัตตาเป็นสองความหมายนั้นคือมันผิดและมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์คำสอนอนัตตาจึงเกิดขึ้น When the Buddha appeared, he taught something completely different. First of all, he taught that this Atta thing, this belief, was wrong. It wasn't true. There wasn't really such a thing as they were talking about. And second, that the belief in Atta, this illusion, was also the cause of dukkha. That all dukkha is based in belief in self. And so the Buddha taught anatta, or not self, because of these two reasons. One, because the teaching of atta is wrong, and two, because that belief in atta is the basis of all dukkha. And so the Buddha had to teach something completely different. แต่ก็ควรจะทราบไว้เหมือนกันว่าในพวกอื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนานี้ เขาก็เริ่มพูดถึงเรื่องอนัตตากันบ้างเหมือนกันแต่เป็นอนัตตาในสิ่งเล็กๆน้อยๆคงยืนอัตตาที่แท้จริงไว้แล้วก็แยกบางส่วนออกไปเป็นอนัตตาแต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องร่างกายทรัพย์สมบัติข้าวของไอ้สิ่งที่ยั่วยวนหลอกลวงต่างๆเขาก็สอนกันว่าอนัตตาเหมือนกัน แต่คงยืนสิ่งที่เป็นอัตตาไว้ว่ามีอยู่ในคนในมนุษย์แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเกิดใหม่ดีขึ้นจนกว่าจะถึงที่สุดเป็นอัตตานิรันดรWe should also be aware, though, that in other groups or traditions, there was some understanding of anatta, and they were talking about it somewhat, though in somewhat small and often insignificant ways. There was some inklings and some murmurings about anatta, even before the Buddha, but even though they talked a little bit about it, they always kept something, they always hung on to something as atta. So there was maybe some talk about, say, that the body was not self, or material possessions were not self. And in some of these minor ways, there was talk about not self. But in spite of that, there was always something that was kept aside as the atta. And it was believed that this atta then would be reborn over and over again, becoming better and better until reaching a state of purity. ที่นี่เราก็จะมองดูเฉพาะในข้อที่ว่าทำไมจึงเกิดมีความรู้สึกว่ามีอัตตาหรือเป็นอัตตาก็ดูกันในข้อนี้โดยเฉพาะข้อนี้ก็เป็นได้โดยเหตุว่าสัญชาตญาณล้วนๆอินสติ้งล้วนๆมันก็มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ขอให้รู้ว่าความรู้ของอินสติ้งหรือสัญชาตญาณนั้นมันก็ไม่ถูกเพราะมันยังไม่มีวิชชามันยังมีอวิชชานั้นความรู้สึกที่เป็นไปตามสัญชาตญาณล้วนๆก็เป็นของอวิชชาทำให้รู้สึกว่ามีตัวตนซึ่งเป็นความรู้สึกที่สำคัญที่สุดในการที่จะมีชีวิตมันตั้งรากฐานอยู่บนความมุ่งหมายต้องการที่จะมีตัวตนสัญชาตญาณเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนทั้งที่มันไม่เป็นความถูกต้อง
let's look at how this, to understand anatta, let's take a look at how the feeling or sense that there is an atta occurs. It's basically an instinctual feeling or sense that there is a self in life. This happens by itself. And this is a survival mechanism that we can find in all organisms. So this instinctual feeling that there is a self occurs. Unfortunately, this is incorrect. Although it's instinctual, it is false, because the instincts are not based in true knowledge, in correct knowledge. They're a naturally occurring type of knowledge which is far from infallible. In fact, it's based in ignorance. And so that instinctual sense of atta or self is coming from ignorance and is incorrect. But nonetheless, that sense of self we can see is necessary for survival, and so we can see it occurring easily, spontaneously in all living organisms. But nonetheless, it is false. ทีนี้ข้อที่สองหรืออันดับที่สองมันมีอวิชชาเพิ่มขึ้นความรู้สึกว่าเป็นอัตตาก็มากขึ้นเช่นเด็กๆทารกเกิดมาจากท้องแม่ก็มีความรู้สึกเป็นอัตตานิดเดียวตามธรรมชาติตามอินสติ้งแต่พอเกิดมาแล้วมันก็ได้รับการแวดล้อมทุกอย่างโดยรอบด้านในเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องถูกใจเรื่องไม่ถูกใจเรื่องโพสิทีฟเนกาทีฟอะไรเหล่านี้มีอวิชชาเพิ่มขึ้นทำให้รู้สึกว่ามีอัตตานี่รุนแรงขึ้นนี่เราเรียกว่าอัตตาที่แรงขึ้นโดยอวิชชาเป็นเรื่องที่สอง Now let's look at the second level of the development of atta. The child, the infant, is born at first and with just this after birth there is at first just this very basic instinctual feeling of self. It's not very big, not very developed. But then the infant is surrounded and constantly making contact with all kinds of things which are giving rise to feelings and notions of good and bad, of agreeable and disagreeable, positive and negative. And all these surrounding things start to encourage, because of ignorance, the child doesn't have much knowledge. And so, because the child doesn't have knowledge to know better, all these things encourage that instinctual belief in self or feeling of self to grow and become stronger and stronger. This occurs through the power of ignorance. ทีนี้ข้อที่สามในระยะที่สามก็ได้รับการสั่งสอน ในฐานะเป็นวัฒนธรรมในฐานะเป็นความรู้ที่บิดามารดาครูบาอาจารย์สั่งสอนว่ามีอัตตายิ่งขึ้นไปแม้ในหลักของศาสนาที่ถือศาสนาว่ามีอัตตาก็สอนว่ามีอัตตากันอย่างยิ่งคนนั้นจึงมีความรู้สึกว่ามีอัตตาได้สูงสุดที่เต็มที่ And then next, the third level of this development of atta, of self. Once it is developed to the second stage, then there is the part of atta that is, or that the further development that is educated, that is taught. This is the cultural conditioning every child receives from parents, teachers, other cultural elements, and including religion. And so from all these teachings, all this instruction the child is given, further develops and strengthens the belief in self
And so, until it becomes even a religious conviction that there is a self or soul, and so it grows to its fullest development, this third stage, through all the cultural conditioning of parents, teachers, and even religion. ขอให้กำหนดให้ดีๆว่ามันมีถึง3ปัจจัย3เหตุ3ปัจจัยที่ทำให้มีความรู้สึกว่าอัตตาข้อที่1คือ instinct ไม่รู้สึกว่าอัตตาแล้วพอเกิดออกมาก็ถูกแวดล้อมด้วยสิ่งที่แวดล้อมนั่นน่ะความโง่เรื่องอัตตาก็มากขึ้นเป็นอวิชชาก็มีที่3ก็มีการสั่งสอนให้เชื่ออย่างนั้นให้เชื่ออย่างนั้นกันอยู่ทุกบ้านทุกเรือนทุกคนทุกแห่งในโรงเรียนในวัดความเชื่อว่ามีอัตตาจึงสมบูรณ์แน่นแฟ้นเต็มที่เนี่ย So notice carefully that there are three main causes or conditions for this belief in Atta and self. The first is the instinctual condition, just that basic natural sense of I, of a self. Then the second condition are all these surrounding things which stimulate in positive and negative, good and bad, agreeable and disagreeable ways. This then develops that Atta further from just the natural instinctual level to what is becoming now ignorance, wrong knowing. This is encouraged through all the various positive and negative factors influencing or which the child is confronted with. And then that sense, that ignorant sense of self that is developed, is further established and solidified and deepened through the teaching to believe in this thing, to actually, through our cultural, the instruction we receive, that we're taught to believe in this. And this occurs in all homes, in all families, in all religions, in the schools, in the temples, in the monasteries, the synagogues, everywhere, the churches. This then belief in self and soul is very firmly established and driven into the child's mind. And so then this ignorant understanding grows to its fullest extreme. ความรู้สึกว่ามีอัตตาฝังแน่นอยู่เป็นพื้นฐานในทุกคน แล้วคำพูดที่มนุษย์พูดทุกภาษาก็มีคำว่าอัตตาแน่นแฟ้นอยู่ในคำพูดและในความรู้สึกมันจึงเป็นสิ่งที่ละได้ยากแม้พุทธศาสนาจะสอนเรื่องอนัตตาแต่ก็ต้องพูดด้วยถ้อยคำที่เป็นอัตตาแก่คนธรรมดาและบางทีก็ยืมคำว่าอัตตามาใช้ในพุทธศาสนามีคำว่าอัตตาใช้ในพุทธศาสนา แต่ให้รู้ว่าหมายถึงอัตตาที่ไม่ใช่อัตตาคืออัตตาที่เป็นอนัตตาก็มีพูดเรียกว่าอัตตาในพุทธศาสนาก็มีอยู่มาก So all of us have a basic foundation of this sense of self, and then this is developed through all the information all the things we're taught. Every language, in fact, has self buried within it. All languages have some word for self, for ego, soul, whatever we want to call it. And many of our words imply a self. And so we can't use language without strengthening this belief in a self. And so this is so heavily conditioned into all of us, beginning with that just basic sense or feeling of self, that it's very difficult to let go of this, to abandon it, to give it up. And so even we find in Buddhism, we even find talk of self. This is partly just because of the limitations of language. Even Buddhism that teaches not self very clearly still has to use languages that talk about self, that use words like I and mine. And so it's often very difficult
for ordinary people to understand this. And even in other cases, we have to talk about, in Buddhism, we have to actually use the word self, atta, directly. And so sometimes there's even talking about ourself, or the self needs to do this and that. This is just the limitations of language. But you should know that whenever you find the word self in Buddhism, that we should take it to be a self that is not self. Anywhere in Buddhism you come across the word self, the self that is it's just using the word, but that self is not self. พุทธศาสนาหรือพุทธบริษัทจำเป็นที่จะต้องใช้คำพูดว่าอัตตาแต่มีความหมายอีกอย่างหนึ่งคืออัตตาที่ไม่ใช่อัตตาคืออัตตาที่เป็นอนัตตาเช่นพูดว่าตัวตนเป็นที่พึ่งแก่ตนอัตตาเป็นที่พึ่งแก่อัตตาก็หมายความว่าอัตตาที่ไม่ใช่อัตตานั่นแหละมันต้องช่วยตัวมันเองคือทำให้รู้แจ้งความจริงที่ว่าไม่ใช่อัตตาแล้วก็หมดปัญหาหรือดับทุกข์นั่นในพุทธศาสนาจะมีคำว่าอัตตาใช่แต่ก็มีความหมายอย่างหนึ่งคืออัตตาที่ไม่ใช่อัตตาอัตตาที่เป็นอนัตตาขอให้เข้าใจดีๆสำหรับคำว่าอัตตาที่ไม่ใช่อัตตา So in Buddhism, or with all Buddhists, are forced to use the word self. There's no way of getting around it. But the meaning, when Buddhists use this word self, the meaning is of a not self, something that is not self. For example, a very well-known quote of the Buddha says, self is the refuge of self. Atta is the refuge of atta. But this, to be understood correctly, has to be that atta is not a self, that atta is not self. This has to be understood. So when we say self is the refuge of self, what it means is that this self which is not self has to be its own refuge. It has to have this not self, this self which is not a self, has to have sufficient wisdom and understanding to realize that it's not a self. And when the self can see that it isn't a self, then all problems will cease. And this is what is meant by self is the refuge of self. That self is not a self. It's not self. It's not soul. ที่นี่ยังมีอีกพวกหนึ่งเป็นพวกที่สามไม่มีอะไรทั้งหมดอัตตาที่เป็นอัตตาก็ไม่มีอัตตาที่เป็นอนัตตาก็ไม่มีคือไม่มีทั้งหมดเกี่ยวกับอัตตาหรืออนัตตานี่เป็นพวกที่สามก็มีสอนอยู่พวกหนึ่งด้วยเหมือนกันเป็นพวกที่ถือว่าไม่มีอะไรเลยอย่างที่เรียกว่าไนฮิลิซึม Besides those who teach atta and then those who teach anatta, there's a third group that teaches that there's no atta which is atta. They'll agree with that. But they also say that there's no atta that is anatta. In Buddhism we can say the self is not self. But there's another group that says there's not anything that is self and there's not anything that's not self. They just say there isn't anything. These are the nihilists, those who deny the existence of everything. And this is a third group which is different, of course, than the Buddhist teaching. ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เราแบ่งได้เป็นสามพวกควรรู้จักไว้ทั้งสามพวกจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น คือพวกหนึ่งถือว่ามีอัตตาอัตตาที่แท้จริงตามความหมายที่เป็นอัตตาอยู่พวกหนึ่งแล้วพวกที่สองก็มีอัตตาที่เป็นอนัตตาหาได้เป็นอนัตตาอย่างนั้นไม่แต่สิ่งนั้นก็มีอยู่นี่เรียกว่าเป็นพวกอัตตาที่ไม่ใช่อัตตานี่พวกที่สามแต่ไม่มีอะไรทั้งหมด
ไม่มีอะไรทั้งหมดนี่คอยสังเกตให้เห็นชัดว่าในคำสอนที่มีสอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้พวกหนึ่งสอนว่ามีอัตตาตามความหมายนั่นเต็มที่ 100%พวกหนึ่งคือพุทธศาสนาสอนว่ามีอัตตาที่ไม่ใช่อัตตาคือเป็นอนัตตาอัตตาที่เป็นอนัตตาทีนี้พวกที่สามไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย So regarding this matter, we can observe three approaches or three teachings. The first approach says that there is a self in the fullest meaning of the word self. They say what this thing self means, they believe in that completely. This is the first. The second says that this thing we call a self is not self. That there is something there is something. So when we say self, we're referring to something, but that something is not self, it's not a self. The third group denies that there's anything at all, just says there's nothing. There's nothing at all exists, there's just complete emptiness. And this is the nihilists. So we can see the three groups. The group that teaches the existence of a self that is really a self in the fullest meaning of the word self or soul or ego or whatever word we prefer. Second, that the thing called a self is not self. You just can't find a real self in there, but we can use the word if we need to. And then the third group that says there's nothing there at all. There's just nothing at all. There's just nihilism. And these are the three groups or three teachings regarding the thing called self. ถ้านักศึกษาอยากจะจำเป็นถ้อยคำบัญญัติเฉพาะแล้วก็จำมีคำที่จ้องจำ3 คำที่แรกอัตตาคือมีอัตตาชนิดที่เป็นอัตตาคำที่2เป็นอนัตตาคือมีอัตตาที่ไม่ใช่อัตตาแต่เป็นอนัตตาคำที่3นิรัตตาปราศจากอัตตาโดยประการทั้งปวงอัตตานี่สุดโต่งฝ่ายมีเต็มที่ที่อนัตตาตรงนี้มีอัตตาที่ไม่ใช่อัตตานี่คือความถูกต้องอันที่3ไม่มีอะไรโดยประการทั้งปวงนี่มีคำ3 คำอัตตาอนัตตานิรัตตาต่างกันอย่างยิ่งเข้าใจความหมายทั้ง3 คำนี้แล้วก็จะเข้าใจได้หมด So if you'd like, there are three words or 3 terms that apply to these 3 teachings, and it would help you to remember them. The first, of course, is Atta, A-T-T-A, Atta. This is the teaching of a self that really is a self, is completely a self, completely a soul. That's the first. Then there's the middle teaching of Anatta. There's the thing called a self, but it's not self. And then the other extreme, the one extreme is the teaching that there's a self, there really is a self. And the other extreme is Niratta, N-I-R-A-T-T-A, Niratta, which is there's nothing at all. That there's that thing called a self, there's nothing even there that can be mislabeled as a self. There's nothing whatsoever. So there's Atta, which is one extreme, the complete self. Anatta, the Buddhist teaching, the middle teaching, the non-extreme teaching that self is not self, and then the other extreme of nihilism, of nothing existing anywhere. If you can remember these words and understand their meaning correctly, it will be of great value to you. พวกที่1เป็นที่สุดโต่งฝ่ายบวกคือว่ามีอัตตาในความหมายแห่งอัตตา
นี่เรียกว่าสัตสตทิฏฐิถือว่ามีเต็มที่นี่พวกที่สองอยู่ตรงกลางมีสิ่งที่ท่านเรียกว่าอัตตาท่านทั้งหลายเรียกว่าอัตตาแต่ไม่ใช่อัตตาคือเป็นอนัตตานี่อยู่ตรงกลางเป็นความถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่นี่พวกจุดตรงฝ่ายลบถือว่าไม่มีโดยประการทั้งปวงไม่มีอัตตาในความหมายไหนก็ตามนี่เรียกว่านัตถิกะทิฏฐิสัตตทิฏฐิมีเต็มที่มีเต็มที่นัตถิกะทิฏฐิไม่มีเลยตรงกลางเป็นพุทธศาสนาที่ถูกต้องมีสิ่งทั้งหลายที่ท่านเรียกว่าอัตตาหรือมันมีอยู่สำหรับจะเรียกว่าอัตตาหรืออนัตตามีทุกสิ่งแต่เราไม่เรียกว่าอัตตาคือเป็นอนัตตานี่มีสัมมาทิฏฐิอยู่ที่ตรงนี้สุดตรงฝ่ายนี้เป็นสัตตะก็ผิดสุดตรงฝ่ายนี้เป็นนัตถิกะก็ผิดตรงกลางนี่มีแต่สิ่งที่ไม่ใช่มีแต่สิ่งที่ไม่ใช่อัตตาไม่ควรเรียกว่าอัตตาคือเป็นอนัตตาเนี่ยจะต้องศึกษาข้อนี้เป็นพิเศษ So we can see that one of these positions or teachings is to take the positive extreme, to take the positive to its extreme. The other is to take the negative extreme, and then there's one which is in the middle, which doesn't go to either extreme. So the positive extreme is to take existence and say that there is just complete, things exist completely, fully. And this is called satsata titi, often translated the belief or view of eternalism. And then the other extreme, or then in the middle, is the teaching that that thing everybody is calling a self or ego or soul, there's something there, but it's not self. This is the middle position. This is the correct understanding. It's called samatiti, right understanding or right view. And then the third is to take the negative extreme, to take negativism to its extreme. And this is called natika titi, or that nothing exists whatsoever, to say there is no existence, nothing existing anywhere at all. So there's the positive extreme, satsadatiti, the negative extreme, natika titi, and then samatiti, the right understanding in the middle that things exist. There is existence, but it's not self. So not to go all the way into affirmation or all the way into denial. ทีนี้ก็อยากจะขอบอกเสียเลยให้ทราบเสียเลยว่าไอ้ที่ไม่มีอะไรเลยนั่นน่ะ มันเป็น nothingness เป็นนัตถิตาเป็นความหมายอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ความหมายเดียวกับคำว่าสุญญตาในพุทธศาสนาที่เป็นคำที่ถูกต้องว่าสุญญตา void of self มันยังมีแต่ว่ามัน void of self ท่านอย่าเอาไอ้นัตถิกะ nothingness มาปนกับคำว่าสุญญตาเดี๋ยวจะเข้าใจพุทธศาสนาผิดต่อไปอีกคอยแยกไว้พวกหนึ่งเป็นnothingness เป็นนัตถิกะทิฏฐิ Now please be very careful when we talk about this natika titi, that negative extreme of nothingness, of nihilism. This means nothing, there is nothing existing at all anywhere. Nothing, none of us exist. Nothing exists. That's nihilism or the teaching of nothingness. Please don't confuse this with the Buddhist teaching of sunyata or voidness. Voidness says that there are things, there is existence, but nothing existing is a self. Everything is void of self. There are things, but they are void of self. So be very careful to see the difference between nothingness, which is there is nothing, and then sunyata, which says things are not self, are void.
things are void of selfhood. Sunyata, voidness, is very different than nothingness. We hear sometimes the word emptiness, and it's often confused which of these meanings. Is emptiness meaning nothingness? In that case, it's not Buddhist. Or is emptiness the same as voidness? Empty of selfhood. Then it can be called Buddhist. So be very careful about the difference between natika, nothingness, and sunyata, voidness. จำกันง่ายๆว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเรียกว่านัตถิตานัตถิตานี่ถ้ามีแต่ไม่ใช่อัตตานี่เรียกว่าสุญญตานี่นัตถิตาไม่มีอะไรเลยนี่สุญญตามีแต่ void of self นัตถิตากับสุญญตาไม่ใช่สิ่งเดียวต้องเข้าใจให้ถูกต้องนัตถิตานัตถิตาความไม่มีอะไรเลย So once again there's the word natita นัตถิตาความไม่มีอะไรเลยครับ natita which means the state of nothingness or the state of nothing. There isn't anything, nothing at all. This is natita. I was mispronouncing it. Natita, completely different than sunyata, voidness. There are things, but they're empty, they're void of self. So natita, nothingness, sunyata, voidness. Things are existing, but they're void of self. And here is nothing exists at all. Natita, sunyata. ซ้ำอีกทีว่าอย่าเอานัตถิตามาเป็นอนัตตาหรือเป็นสุญญตาตถาตาเป็นต้นอย่าเอานัตถิตามาเป็นอนัตตามันคนละเรื่องอนัตตาหรือสุญญตาหรือตถาตานี่มันมีแต่มันไม่ใช่อัตตามันเป็นอนัตตา So let us stress over and over again that do not confuse natita, nothingness, with anatta, not self, or sunyata, voidness, or dattata, thusness. Don't confuse the misunderstanding, the wrong view of nothingness with the correct understanding of anatta, sunyata, dattata, not self, voidness, thusness. In anatta, sunyata, dattata, there's no denial of things, of existence. It just says that all these things, there are things all over the place, but all of these things are not self. They're void of self. They're dattata. They're just thus, without any self. So please make sure you understand this. Otherwise, you won't have any clue about what Buddhism is. ที่นี่ก็มาถึงประเด็นสำคัญถัดต่อไปว่าอะไรที่เป็นอนัตตาอะไรที่เป็นอนัตตา ข้อแรกก็จะต้องพูดก็คือว่ากายและใจกายก็เป็นเรื่องของกายทำหน้าที่ตามแบบของกายทำได้ทุกอย่างใจหรือจิตนี่ก็ทำหน้าที่ของจิตได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องมีอัตตาหรือเซลหรือโซลหรืออาตมัน ถ้าให้ร่างกายมีเซลหรือโซลก็มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดคิดว่ามันมีที่จริงมันเป็นร่างกายที่มันทำหน้าที่ได้ทุกอย่างตามหน้าที่ของร่างกายมันรู้สึกอะไรได้ตามหน้าที่ของร่างกายคือมันมีประสาทและสิ่งที่เรียกว่าจิตหรือใจนี่ก็ทำหน้าที่ของมันได้ตามธรรมชาติที่มันเป็นจิตหรือเป็นใจไม่ต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเส้นหรือโซลเข้ามาสวมทับจิตใจหรือบังคับจิตใจจิตใจจะมีของมันเองจะรู้สึกได้ในตัวของมันเองทำหน้าที่ของมันได้ในตัวมันเองเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของตัวมันเองกายและใจก็ไม่ใช่อัตตาคือเป็นอนัตตา So next we come to the question of what is anatta,
what is anatta? If we've been talking about anatta, well, what are the things, or what is the thing, or whatever that is anatta? First, we can say that body-mind is anatta. Body and mind are anatta. The body is anatta and the mind is anatta. For example, the body is just a body. It performs its various functions. There are certain physical functions that are necessary for life, and the body just does these. And that is anatta, just the functions. No self is required. The mind is anatta. The mind also has all the functions which it must perform in order to sustain life. But in all those various things the mind does, there is no self, just the mind doing its work. So anatta is the body and mind are anatta. The body just feels, it has various sense organs and the ability to sense various things. This occurs because the body contains a nervous system. It doesn't happen because there's a self that feels. It's just the nervous system and all those chemicals and electrical impulses and all that. That's all not self. And then there's the mind, the non-physical part of life, doing all its various functions. And all of those take place without any self being required. There's just body and mind, two things. They can function perfectly well. There's no need for this third thing, this thing people call a self. There's just body and mind. This is what is anatta. ถ้าเราแบ่งเป็นสองอย่างคือกายกับใจทั้งแต่ละอย่างเป็นอนัตตาถ้าเราแบ่งเป็นห้าอย่างเป็นขันธ์ทั้งห้าเป็น aggregate ห้าแต่ละอันก็เป็นอนัตตารูปคือร่างกายนี่ก็พูดแล้วเป็นอนัตตาที่จิตเป็นใจแบ่งเป็นสี่ที่เป็น feeling เป็นเวทนาก็เป็นอนัตตาคือมันรู้สึกได้ในตัวมันเองในความหมายของเวทนาในค่าของเวทนาที่เป็นสัญญาเป็น perception มันก็ perceive ได้โดยตัวมันเองที่เป็นสังขารมันคิดได้ conceive ได้ในตัวมันเองที่เป็นวิญญาณเป็น consciousness มันก็ conscious ได้ในตัวมันเองนั้นทั้งสี่อันนี้ที่เป็นเรื่องของจิตใจก็ล้วนแต่เป็นอนัตตา If we talk in terms of two things, then we say body and mind is anatta. We can also talk in terms of five things as being anatta. These are the five khandas, or the five aggregates. The five khandas, or aggregates, are just a slightly more refined look at this thing we call body-mind. The first khanda is body. So the body can just do its functions, and it doesn't need a self to do it. The body just does its work by itself. That's rupa khanda, which is anatta, which is not self. Then there are other four khandas are all mind. Body and mind. Mind, being more complex, can be seen as four aggregates. The first of these is vedana, or feeling. Feeling just happens. Feeling is a function or process that the mind does, and it happens by itself. It doesn't need anything else. It doesn't need a self to happen. Feeling is anatta. The next khanda, sanya khanda, perceptions, discriminations. This just happens by itself. It happens within and through itself. It's not dependent on some atta. So sanya is not self. Then sankhara khanda, conception, conceiving, thinking, emotions, all that. These occur. They're a function of mind. Or we could just say a function which happens by and through itself. And this is not self. And then vijnana khanda, the sense consciousness, another function which is not self. It's not dependent on some thing we might call a self for its occurrence. It just happens through and by itself. All five of these khandas, body, feeling,
perceptions, conceptions, and sense consciousness. All this is anatta. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าชีวิตท่านจะเอาสองอย่างคือกายกับใจเป็นชีวิตก็ได้ท่านจะเอาทั้งห้าอย่างขันธ์ทั้งห้าเป็นชีวิตก็ได้แล้วก็เรียกมันสั้นๆคำเดียวว่าชีวิตมันก็เป็นอนัตตาเช่นเดียวกับที่กายกับใจก็เป็นอนัตตาหรือขันธ์ทั้งห้าก็เป็นอนัตตาเมื่อรวมกันจะเรียกว่าชีวิตมันก็ยังคงเป็นอนัตตานั่นขอให้ดูให้ดีรู้จักตัวสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นก็เป็นอนัตตา And now we come to the thing we call life. If we want to see two things, then we've got body and mind. And body and mind are anatta, or there's the five khandhas. And each of these khandhas, or all five of them together, or any combination or non-combination of them, is anatta. The five khandhas are anatta. Or if we want to just use one simple word, we can just say life. Body and mind is life. The five khandhas is life. And life is anatta. If we just want to say life is not self. Look carefully, examine life honestly with an open mind, and you won't find a self in there. It's just life. It doesn't depend on this extra self. ที่นี่จะไปมองอย่างสิ่งสำคัญที่สิ่งหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่าจิตตะ the mind หรือแล้วแต่จะเรียกโดยภาษาอื่นว่าอย่างไรคือจิตตะซึ่งเราพอจะมองเห็นว่าทุกๆอย่างมันสำคัญอยู่ที่จิตมันมีความหมายอยู่ที่จิตนั้นคนพวกหนึ่งเขาก็เอาจิตนั่นแหละเป็นอัตตาเอาจิตนั่นแหละเป็นอัตตาเพราะมันทำอะไรได้รู้สึกอะไรได้ทุกอย่างเอาจิตเป็นอัตตาแต่ในพุทธศาสนาก็ว่าจิตก็ไม่ใช่อัตตามันทำอะไรได้ทุกอย่างของมันจริงแต่มันก็ไม่ได้เป็นอัตตามันเป็นธรรมดาของสิ่งที่เรียกว่าจิตมันสามารถทำหน้าที่ได้เช่นนั้นเองดังนั้นจิตก็ไม่ใช่อัตตา Now we come to the word citta, which is usually translated mind, sometimes consciousness or mind heart. You can translate it however you want, but the citta is the thing where all of life, its significance comes down to the citta, the mind. All things have to be known through mind. And so for this reason, because of the centrality of mind, of consciousness, there are many who say that this mind is atta, is self. But in Buddhism, we see that the mind is just capable of all this awareness, all these functions. It can do all these different things. That's just the way the mind is. The mind is like that. But nonetheless, the mind is anatta. Although it can do so many different things, all those functions are just like that. They're just what they are. They're thusness. There's no self to be found in any of it. So the thing called citta is also anatta. ที่นี่ก็มีมาถึงสิ่งสูงสุดที่จิตจะรู้ถึงได้จะเรียกว่านิพพานนะอย่างที่ว่ามาแล้วก็ได้หรือสิ่งสูงสุดในคริสเตียนคือสวรรค์ของพระเจ้า Kingdom of God ก็ได้สิ่งนั้นก็มีอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นโดยไม่ต้องเป็นอัตตาแต่บางลัทธิศาสนาโดยเฉพาะฮินดูอิซึมเขาว่านั่นคือบรมอัตตานั่นคือ Eternal อัตตาเป็นต้นนั่นเขามีอัตตาสูงสุดที่นั่นแต่ทางพุทธศาสนาถือว่าสิ่งนั้นแม้มีอยู่ก็ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตาสูงสุดไม่ใช่อัตตานิรันดรสิ่งที่จิตจะบรรลุถึงได้อย่างสูงสุด And now we come to the highest thing that the mind can realize, the highest thing that the mind can penetrate. And this in Buddhism we call nibbana,
or if you wish, you can call it the heaven or kingdom of God. Whatever you want to call it, this highest thing that the mind can know, can realize, can be aware of, that too is anatta. That nibbana, it's just thus. It's just what it is, but it's not a self. There's no self in it or related to it. But some religions say that this highest thing, which the mind can know, they will say that this is the Paramatman, or the Brahman, or the eternal soul. But in Buddhism, it is understood to be just anatta. There's such a thing. It's real, it's genuine, but it is not self. สรุปความว่าขอถือว่าทุกอย่างทุกอย่างที่ออกชื่อมาแล้วเป็นนามเป็นรูปเป็นขันธ์เป็นอะไรก็ตามมันมีคุณสมบัติทำอะไรได้ในตัวมันเองมันมีเมคานิซึมในตัวมันเองมันจะเป็น material เป็น physical mental psychical อะไรชั้นระดับไหนมันก็มีเมคานิซึมในตัวมันเองทำหน้าที่ได้มันในตัวมันเองมันจึงไม่ต้องมีอัตตาอะไรเข้ามาที่ไหนอีกจะขอยกตัวอย่างทางวัตถุในบรรดาวัตถุที่เป็นวัตถุเป็นmaterialสิ่งเนี่ยมันก็มีความรู้สึกได้ในตัวมันเองมีระบบ nervous system ของมันเองมีหญ้าชนิดหนึ่งซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะเคยเห็นมีอยู่ทั่วไปมันบานอยู่อย่างนี้พอเอามือไปถูกเข้ามันก็หุบหญ้านี่มันหุบได้นี่มันเป็นวัตถุแท้ๆมันก็ยังมีเมคานิซึมที่ทำความรู้สึกได้ระหุบได้เหมือนกับมีความรู้สึกไอ้พวกที่เขาถือว่ามีอัตตาเขาก็ถือว่าในหญ้านี่มันมีอัตตามีอาตมันมีเส้นแต่เราพุทธศาสนาถือว่าไม่มีอัตตาไม่ใช่อัตตามันเป็นคุณค่าในตัวมันเองที่มันทำได้แม้อย่างนั้นนั่นในระบบร่างกายนี่มันมี nervous system มันจึงทำอะไรได้เหมือนกับมันมีเซลล์มีตัวตนมีโซลมีอะไรนี่เป็นอันว่าในทุกระดับตั้งแต่วัตถุที่มีชีวิตเนี่ยที่มีร่างกายจิตใจความรู้สึกต่างๆเป็นไม่ต้องมีอัตตาถ้าถือว่ามีอัตตาในสิ่งใดก็จะไม่ใช่บุดดิซึมจะกลายเป็นอนิมิซึมไปทันที So we can see that if we look, we'll see that all things have within them, we could say, a virtue or quality that allows them to do whatever it is they do. All things have within themselves the quality that is able to perform the characteristic function of that thing. All things, whether they're material, physical, or mental, psychical, whatever, have a mechanism within themselves that allows them to perform their characteristic function, the function for which we name them. All things have this function within them. But that function or that mechanism that through which they perform the function, this is all not self. It's not some self doing or controlling the function. It's just a naturally occurring mechanism at work. A very, very simple example of this, which we can take from the material realm, and this will be an example for all things, both material and mental, is there's a kind of weed or grass, which is very common here at Suan Mok, and it exists in the West also, where it's a kind of grass, if you touch its leaves, it closes up like this. It has this mechanism, just this common plant or grass has this mechanism within itself to close up.
Now, those who believe in self will hold that there's a self in that plant that makes it close up. If you hold things that have selves, then you have to say, well, the grass has a self, and that's how come it closes up. But in Buddhism, it says there's no self involved, it's just this natural mechanism, and then it closes up. Even in plants, which would be very difficult to say that they have minds, like we would say about a human being, they still have this mechanism. It can do this very strange and interesting thing, but it doesn't involve a self. As soon as we say that something has a self, then we're no longer talking about Buddhism. If there's any talk of a self, it's not Buddhism. It's becoming animism. As soon as we start talking about selves, what we're talking about animism then. The animism that puts selves in plants and rocks and rivers and everything. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาสำคัญต่อไปอีกคือว่าถ้าไม่มีอัตตาแล้วอะไรที่กำลังมีอยู่เป็นคนเป็นเราเป็นคนนี้มันก็มีสิ่งที่เป็นส่วนประกอบเหล่านั้นจะเป็นขันธ์ทั้งห้าหรือเป็นธาตุต่างๆประกอบกันเป็นอายตนะเป็นส่วนเป็นขันธ์ทั้งห้าเป็นกายเป็นใจมันก็มีแต่ส่วนประกอบแต่ละส่วนเป็นอินกรีเดียนแต่ละส่วนมันก็ไม่ใช่อัตตาเป็นอนัตตาไม่เอามารวมกันเข้ามันก็ยังคงเป็นอนัตตามันไม่ใช่อัตตามันมีแต่ส่วนที่ประกอบกันเข้าตามธรรมชาติล้วนแต่ไม่ใช่เป็นอัตตาแต่มันก็มาเป็นเหมือนอย่างเราคนหนึ่งนี่มีกายมีใจมีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณมีความรู้สึกคิดนึกอะไรได้ทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องมีอัตตาอย่างที่พูดว่าแม้แต่หญ้าชนิดนั้นมันยังปลูกหรือบานได้โดยไม่ต้องมีอัตตา So now we can ask, then if there's no self, well then what is this thing we call a person, or what is the person if it's not a self? We can just say it's a bunch of ingredients, various parts compounded together, mixed together. And that's all. We can talk about mind and body if we wish. Very simple. The two primary ingredients of a person, mind and body, or the five aggregates. Or we can talk in terms of the elements, both the physical and non-physical elements. We can just see that what we call a person are these parts, these ingredients, these components. And then these are brought together, they're put together, and then we've got a person. But if all those little parts, elements, khandas, whatever, are not self, well then the combination of them is also not self. Just because you stick a bunch of little things together doesn't mean you've gotten a self, just because you can glue them together or hold them together for a little while. It's so whether there's this person, this life, with the body components and the feeling components and the perceptions and the thoughts and the sensory consciousness, all these different ingredients come put together, we call a person. But all those ingredients and elements are not self, and so the combination, the person, is also not self. ถ้าปัญหาที่สองก็ว่าถ้าไม่มีอัตตาแล้วใครเป็นผู้กระทำกรรมรับผลของกรรมใครเป็นผู้มีสุขใครเป็นผู้มีทุกข์ก็ตอบว่าไม่ต้องมีใครจิตมันรู้สึกคิดนึกได้มันมีความต้องการได้มันก็ทำให้ร่างกายทำได้ให้ปากพูดได้จิตก็ไม่ใช่อัตตากายก็ไม่ใช่อัตตาปากเราก็ไม่ใช่อัตตาแต่มันทำให้คิดพูดทำได้
แล้วมันก็มี reaction ขึ้นมาเป็นผลกรรมมันถ้ากระทบกับสิ่งใดมันก็สิ่งนั้นแหละเป็นผู้รับผลกรรมแต่ที่แท้แล้วพูดให้ถูกให้ตรงแล้วมันไม่มีใครที่รับผลกรรมแม้ว่าจะมี reaction เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแก่สิ่งที่ถัดมาจิตดวงนี้คิดและทำกรรมแล้วผลกรรมเกิดขึ้นมาเป็นจิตถัดมาเป็นดวงที่สองมันไม่ใช่ดวงเดียวกันเสียแล้วไม่ใช่จิตเดียวกันเสียแล้วจิตนี้เป็นผู้กระทำกรรมผลของกรรมเกิดขึ้นมาเป็นจิตดวงนี้มันก็ไม่ใช่ดวงเดียวกันเสียแล้วก็มีอัตตาเกิดไม่ต้องมีอัตตาจิตก็ทำกรรมได้แล้วจิตที่ไม่เป็นอัตตามันก็รู้สึกในผลกรรมได้ใครสุขใครทุกข์ก็จิตนั่นแหละไม่ต้องมีอัตตามีแต่ความรู้สึกมีแต่ความโง่หรือความฉลาดมันจะถือว่าเป็นสุขก็สุขถือว่าเป็นทุกข์ก็ทุกข์จิตนั่นแหละมันรู้สึกสุขหรือสุขทุกข์มันไม่ต้องมีอัตตาดังนั้นเราจึงพูดว่าไม่มีใครกระทำกรรมพูดตามหลักพุทธศาสนาแล้วไม่มีใครกระทำกรรมแม้มีการกระทำกรรมแต่ไม่มีผู้กระทำกรรมหรือผู้รับผลกรรมหรือผู้เป็นสุขหรือผู้ที่เป็นทุกข์มันมีแต่จิตรวมกับร่างกายรู้สึกได้เท่านั้นเองนี่คือไม่มีอัตตา So then we can ask, if so, then who acts? Who is the actor? Who does all these actions, all these physical and verbal and mental actions? Who is the actor? Who receives the result or the fruit of action, or what is sometimes called karma? Who receives the results of action, of karma? Who receives, who experiences happiness and dukkha? It's quite simple. And in fact, we don't even have to use the word who. We can just see that the mind thinks. It has the ability to think. So the mind thinks, and as a result of that thinking, there is an action, maybe a physical action or a verbal action. And then that action takes place and leads to some result. There is a result, there is a reaction arising from that action. Now, the mind that thinks is not self, and the body that acts is not self, the mouth that speaks is not self. So that action is also not self. It occurs, there is a genuine action, but it's not self. And then the reaction to that action is also not self. There's no who doing all this. It's just the mental thought, the mental action leading to a physical action or verbal action leading to a reaction, one conditioning the next. And all of those things are not self. The reaction, we can just say once there is the reaction, whatever comes into contact with it, that's who experiences it. But this is speaking a little bit sloppily to say whoever makes contact with that result, that reaction, that's who experiences it. To answer the question, who experiences the results of karma, which is, people are asking this all the time. But if we look more carefully, we'll see that there's one mind thinks, has the intention behind the action, and then that reaction is experienced by a completely different mind. From this moment to the next, it's a new mind. It's this mind and then another mind. And so the mind that experiences the effect or a reaction it's a different mind. It's not the same mind. It's not the self. It's not a who. Who implies self. And so whether it's happiness that's experienced or dukkha that's experienced, it's just a mind experiencing it, but it's not the mind that did it or that thought it. It's different minds after another going through these various experiences.
and the feelings, the experiences, the mind, all of these are anatta, are not self. ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่3ซึ่งเขาจะถามว่าเมื่อไม่มีอัตตาแล้วจะมีอะไรไปเกิดใหม่อีกอะไรไปเกิดอีกต่อไปนี่ขออภัยที่จะต้องใช้คำพูดหยาบคายว่าคำถามนี้บ้าบอที่สุดไม่มีในพุทธศาสนาไม่มีทางที่จะมีในพุทธศาสนาถ้าถามว่าอะไรจะไปเกิดใหม่อีกเนี่ยเป็นคำถามที่บ้าบอที่สุดเพราะว่าที่นี่เดี๋ยวนี้มันก็ยังไม่มีตัวคนบุคคลไม่มีเซลล์ไม่มีอัตตาผู้ที่อยู่แล้วมันจะมีใครไปเกิดอีกนั่นจึงไม่มีทางจะถามว่ามีใครไปเกิดอีก การเกิดใหม่นี่ของคนคนเดียวกันจึงไม่มีแต่การเกิดของสิ่งต่างๆมีได้เรื่อยมีได้มากเรื่อยแต่ไม่มีการเกิดใหม่จะไม่มี rebirth จะไม่มี reincarnation ในความจริงแต่มันมีการเกิดมากมายก็ได้แต่มันไม่ใช่ของคนคนเดียวกันดังนั้นเราจึงไม่เรียกว่า rebirth หรือ reincarnation ทั้งที่มีการเกิดมากมาย Now we come to the question then what is reborn? What is reborn? Very who or what? Who? Cry or arise? Cry หรืออะไรก็ได้ You can ask who is reborn if you like or ask what is reborn. This is the next question. But forgive us if we speak a little bit crudely. In fact, this question is ridiculous and crazy. It's really a silly question to ask what is reborn, or who is even sillier. Because if this in Buddhism, there's no point in asking such a thing. As we've been pointing out so far, if right now, right here, sitting here, there is no atta, well then how could there be some atta something that goes and gets reborn? If right now it's anatta, there's no atta anywhere, then there's no what or who to go and get reborn. So this idea that there's one person getting reborn, and this is what rebirth or reincarnation is all about, the idea that I, or you, or whatever, is going to go get reborn somewhere, that the same person is born again. This is ridiculous. If all of this is anatta, then there's nothing that can go and get reborn. So in Buddhism, there is no such thing as rebirth or reincarnation. There is birth. This is obvious. There's birth all over the place. Things are getting born all the time. You can see birth all around us. There's all kinds of things constantly being born. But there's no rebirth. It's never the same thing being born a second time. Every birth is new. So there's birth, there's loads of it, endlessly, constantly. But in Buddhism there's no rebirth, no reincarnation. Because there's nothing whatsoever to be reborn or reincarnated. ถือโอกาสกล่าวเสียตอนนี้เลยเวลามันไม่ค่อยจะมี ว่ามันไม่มีบุคคลหรือสัตว์บุคคลตัวตนคนเดียวที่เนื่องกันมันเป็นคนชั่วขณะที่มันคิดว่าเป็นคนมันจึงเป็นเพียงกระแสหรือสตรีมหรือ processor of cause and effect ที่เรียกว่า dependent origination นั่นให้ถือว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องไม่มีคน the teaching of no man the teaching of no person มันไม่มีคนมันไม่มีคนที่จะอยู่ที่จะตายที่จะเกิดเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีคนมันมีแต่กลุ่มของไอ้เนี่ย
กายหรือใจหรือขันธ์ทั้งห้าหรือแล้วแต่จะเรียกมีแต่กลุ่มนี้ที่ปรากฏเป็นคราวๆตามเหตุปัจจัยมันไม่มีคนค่อยเข้าใจให้ดีที่ว่ามันไม่มีคนผู้ทำกรรมผู้รับผลกรรมผู้เป็นสุขผู้เป็นทุกข์ผู้จะตายแล้วผู้จะไปเกิดใหม่มันไม่มีอย่างนี้จึงไม่มีเกิดใหม่ไม่มีอะไรไม่มีรีเกิดซ้ำหรือใหม่ของคนคนเดียวกัน There's not a lot of time remaining, so let us take a quick opportunity to say that this thing called the person or the individual doesn't exist. There's no such thing. There only occurs within the thought that there is a person or an individual. What is taking place is various processes arise and pass away over and over and over again in one, or not in one, but in a larger process. And so there is a temporary or coincidental coming together of functions, of processes, or of a grouping. We could say there's a temporary grouping that occurs from time to time, and that's what we call the person. We see these parts come together and we say, oh, that's a person, that's an individual. But this is temporary. What's really happening is just a process of cause and effect. These different things occurring, these different things being born, arising out of causes, and this then process or stream of cause and effect goes on and on and on. But the thing we call a person is just a momentary grouping that it doesn't last. It doesn't have any reality. It's just a illusory person. So this is why in Buddhism it's a teaching of no man or no person. It's a teaching of dependent origination, this process of cause and effect, of these things just continuously arising out of causes dependent upon previous causes, unfolding on and on and on in a stream. This is what is occurring, but there's no person in that. ทีนี้ก็มาพูดกันถึงคำว่าเกิดซึ่งเป็นคำที่มีความสำคัญซึ่งเราไม่ค่อยจะรู้จักกันน้อยมากคำว่าเกิดเนี่ยมี3อย่างเกิดทางตายเกิดจากท้องของบิดามารดาออกมาเป็นเด็กมีอายุพอสมควรแล้วก็เข้าโลงตายไปนี่ก็เรียกว่าเกิดทางกายทางฟิสิกอล ที่ก็มีเกิดทางจิตตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเมื่อใดมีความคิดว่าฉันทำอะไรฉันมีอะไรฉันเป็นอะไรฉันได้อะไรฉันทำอะไรก็ตามอย่างใดอย่างหนึ่งครั้งหนึ่งก็เรียกว่าเกิดครั้งหนึ่งนี่เรียกว่าเกิดด้วยอุปาทานตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเกิดทางจิตทางสปิริตชัวลนี่ก็เป็นเกิดอย่างหนึ่งทีนี้เป็นการเกิดของอายตนะเมื่อทำหน้าที่เช่นเมื่ออะไรทำหน้าที่ก็เรียกว่าสิ่งนั้นเกิดนี่ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจว่าพอตาทำหน้าที่เรียกว่าตาเกิดพอตาไม่ทำหน้าที่ก็ตาดับพอหูทำหน้าที่ก็หูเกิดหูไม่ทำหน้าที่ก็หูดับนี่ก็มีเกิดดับของอายตนะอายตนิกธรรมนี่เกิดมี3อย่างนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ของคนเดียวกันหรือของสิ่งเดียวกันจึงไม่มีการเกิดใหม่ขอให้รู้จักความเกิด3อย่างนี้ดีๆเกิดทางกายเกิดทางจิตแล้วเกิดทางอายตนะที่ทำหน้าที่ So when there is just this process of cause and effect, there is no rebirth. There is nothing that is repeatedly getting born. There's birth, but no rebirth. So we should look at this word birth a bit, the meaning of the word birth. We can see three basic meanings of the word birth, or 3 kinds of birth. The first is the kind of birth that everybody knows about,
and the kind that many people, it's the only one many people know about. This is physical birth. The body is born out of the womb, and then it grows older and older and older and reaches a certain age and then dies. That's physical birth, the kind that leads to physical death and getting buried or cremated or whatever. That's one kind of birth, physical birth. The second kind of birth is mental. It happens within the mind through the process of dependent origination, through a series of causes leading to a mental birth. Whenever there is the thought of I am or I have, I own, I want, I get, I exist, any of these I thoughts, this is mental birth, birth within the mind. The third, and this is one that some people are aware of, the third one is very difficult for most people to understand. The second kind we can say is birth through attachment or birth through clinging. The third kind of birth is very difficult for many people to understand. When any of the ayatana, if you remember this word from the first talk, the ayatana, whenever they perform their function, that is birth. And when it stops functioning, then it ceases or it goes out, it's quenched. So when the I sees, performs the function, its function, then I is born. When the I is not performing its function, then we say I ceases or I quenches. When ear performs its function, ear is born. It stops functioning, ear extinguishes. And the same with nose, tongue, and so forth. Whenever something does its function, it's born. And when it's no longer, in any moment, when it doesn't do that function, then it ceases, it ends. And so, if you can see this, all the senses and all the sense objects and all the things associated with them, the ayatanika tham, those 30 things we discussed in the first talk, all of them are they're being born and ceasing over and over again as they do their function and then the function stops. So all these things are occurring like that, but each time it's a different thing. And they're just all these functions, these things, these processes, these activities happening over and over again. But it's always a different thing. It's not the same, there's no same thing involved that holds it all together or that we would call a self. It's just this sense function, that sense function, occurring and ending. And this is the third meaning of birth. So you should understand the three kinds of birth. Physical birth, the mental birth through attachment, the birth of I, of ego, and the third kind of birth, this birth of whenever there is a sense function, a sensory function. มีคนพวกหนึ่งเขาเชื่อว่ามีเซลล์มีอัตมันมีตัวตนมาเกิดเป็นคนนี้แล้วพอร่างกายตายมันไม่ตายมันไปเกิดใหม่นั้นมีคนเชื่อกันโดยมากหรือเป็นรากฐานของความเชื่อทั่วไปแห่งคัมภีร์ยุคอุปนิษัทเชื่ออย่างนั้นแต่ในพุทธศาสนาไม่มีอย่างนั้นไม่เชื่ออย่างนั้นไม่ถือว่ามีเซลล์มีโซลมาเกิดอยู่และตายดังนั้นการเกิดใหม่ของคนนั้นจึงไม่มีเพราะว่าคนนั้นมันก็ไม่มีอยู่ที่นี่แล้วนี่เรียกว่าการเกิดใหม่โดยทางกายมันก็เป็นของที่ไม่ควรจะพูดว่าเกิดใหม่พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสห้ามว่าไม่ให้ถือว่าวิญญาณนี้ไปเกิดตะเววิทังวิญญาณังสังสาริตังจะวิตังนี่ไม่พูดว่าวิญญาณนี้ไปเกิดแต่ก็มีข้อความเสียใจที่ว่ามีข้อความในพระไตรปิฎกเองนั่นแหละมีว่าคนนี้ไปเกิดก็มีเหมือนกันเมื่อมันแย่งกันอยู่อย่างนี้ขอให้ถือว่าอันไหนถูกอันไหนถูกก็ดูเอาเองตามหลักใหญ่ไม่มีอัตตาไม่มีอาตมัน จึงเป็นอันว่าเกิดทางกายก็ไม่อาจจะพูดว่าเกิดใหม่เกิดทางจิต
ก็ไม่อาจจะพูดว่าเกิดใหม่เพราะมันของจิตคนละดวงเกิดทางวัตถุทางฟังก์ชันของอายตนะก็ไม่ใช่ดวงเดียวกันเช่นตาที่เห็นรูปคราวนี้กับตาที่เห็นรูปคราวอื่นไม่ใช่ดวงเดียวกันนั้นเราจึงไม่มีการพูดว่าตาเกิดซ้ำเพราะมันไม่ใช่ตาดวงเดียวกันมันไม่มีตัวของตานั่นทั้งสามเกิดเนี่ยไม่มีใหม่ไม่มีซ้ำมีแต่เหตุปัจจัยเมื่อไรก็เกิดเมื่อนั้นมีแต่เหตุปัจจัยเมื่อไรก็เกิดเมื่อนั้นเกิด100 ครั้ง1,000 ครั้ง10,000 ครั้ง100,000 ครั้งก็ได้แต่ไม่ใช่ของคนคนเดียวกันไม่ใช่ของอัตตาเดียวกันและไม่ใช่ของสิ่งเดียวกันนี่คือความไม่มีการเกิดใหม่ So there are many who believe that in this body when the body dies, there's something that remains, and then that thing goes and gets reborn in another body. This is the belief that arose in the Upanishad era, and then it was accepted by many different religions. This belief is very common, but it is not Buddhism. This isn't the Buddhist teaching. When Buddhism, the most fundamental principle in Buddhism is that in what we call a person, there is no person. We just use the word, but there's no person here. So to say that this person goes and gets reborn is completely fallacious. There's no person here, so there's nothing to go and get reborn. There's a birth here, there's a birth there, but it's a completely different person. It's not this person getting reborn over and over again, or this self getting reborn, because there's no self here. There's no soul here to go get reborn a second time. There's just birth and birth and birth and birth all over the place of all kinds of different things. So we can, whether it's, say, the body, physical birth, this body is born and then it dies, and another body is born and dies. But the first body is not a self, so there's no any other bodies that would occur in some later time are not a rebirth of the self, because the first body didn't involve a self. Or the mental kind of rebirth we talked about, the mind in which I is born, the I conception is born once, okay, and then that fades away, and then another I conception is born in a different mind. This mind, where the one I conception occurs, and then the next mind, even if they happen in very rapid succession, it's a different mind. It's not the same mind. It's not the same thing being reborn. There may be some similarities which confuse us, but it's a different thing happening. It's not rebirth. It's just there's a birth, a mental birth, a mental birth, a mental birth, sometimes in rapid succession, but different births, different minds. And that the ayatana, those sense functions, each time the I functions and then ceases and then functions again, it's a different I. Can you see how the physical I itself, from one function to the next, it's not the same I, or not the same ear, not the same nervous system, not the same brain. There's the constant change, so it's never the same. These functions are repeatedly happening, but it's never the same eye or ear or nose, tongue, body, or mind that's doing the function. But when we have to talk about it, it's very difficult to explain. So whether it's the physical birth or mental birth through attachment, or just the birth of the sense experience, of the sense activity, the function, it's always brand new. It's just a birth. There's not something that repeats. There's no repeating thing, either in physically, mentally, or in the sense activity. It's just a birth, a birth, a birth, a birth.
This is why we say that there is no rebirth in Buddhism, just birth. The basic fundamental teaching of Buddhism is not self. We can say non-person, non-soul, whatever, non-ego. And so, how could there be something that is reborn? There's nothing to be reborn. There's just birth. However, or unfortunate, in one place, for example, there was a foolish monk who wasn't paying much attention, and he was going around saying that the Buddha teaches that vijnana. Now, usually vijnana means the sense consciousness that arises at the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. But also many Hindus at the time believed that the vijnana was a kind of spirit that was getting reborn. So this guy was walking around saying that the vijnana is reborn. The vijnana goes and gets reborn in some other body. And the Buddha said very distinctly that this is wrong, don't ever say such a thing. This has nothing to do with my teaching whatsoever. You're completely messing up the whole thing. The vijnana does not go and get reborn. The sense consciousness does not go and get reborn. And if you think the vijnana is a spirit, well, that's for sure off the teaching. However, and this is very clear in the scriptures. However, somehow there are also, if anybody's read some of the texts, there occur references to, in a very kind of common language, saying, well, this person went and got reborn there. So there are these things, these references in the scriptures, and so of course we've got people arguing about these things all the time. And so, as we said earlier, the thing here isn't for you to believe, but to find out for yourself which is true. In our understanding, the most fundamental teaching of Buddhism is the teaching of not self. The Buddha came back to this over and over again. But if you wish to give more importance to some of these references to something like rebirth, you can do that. But the thing really to do is examine and find out which one is correct. Find out for yourself which is correct. Just by citing the scriptures, we can't prove anything to you. ที่มาพูดกันถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราพูดหรือสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นเรื่องอื่นไม่สอนไม่ต้องสอนเรื่องเกิดหรือไม่เกิดนะก็เพราะว่าแม้จะเกิดอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็มีความทุกข์อย่างนี้ต้องดับทุกข์อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะไปเกิดถ้าไม่แม้ว่าไปเกิดอีกมันก็มีความทุกข์อย่างนี้ต้องดับทุกข์อย่างนี้ไม่ต้องพูดเรื่องเกิดหรือไม่เกิดพูดแต่ว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรดับทุกข์อย่างไรเท่านั้นพอแล้วดังนั้นจึงต้องสอนเรื่องอนัตตาพอรู้เรื่องอนัตตามันก็ไม่มีความทุกข์ไม่เกิดความทุกข์และไม่มีอัตตาแล้วก็ไม่เกิดความทุกข์นั่นจึงสอนเรื่องดับทุกข์คือสอนเรื่องไม่มีอัตตาไม่ต้องไปพูดเสียเวลาเรื่องเกิดใหม่หรือไม่เกิดจะเกิดหรือไม่เกิดมันก็ยังมีคงดับทุกข์อย่างนี้ดับทุกข์อย่างนี้ดับทุกข์อย่างนี้มาพูดกันเรื่องดับทุกข์อย่างนี้ดีกว่าดับทุกข์อย่างนี้ก็คือรู้เรื่องว่าไม่มีอัตตาหรือเรื่องเป็นอนัตตา So now we come to the most important matter. The Buddha said that in the past as well as now, I teach only one thing, dukkha and the quenching of dukkha. That's it. That's all the Buddha's teachings are about, dukkha and the quenching of dukkha. And so we don't have to waste a lot of time talking about whether there is rebirth or not, because that's not a fundamental question. The fundamental matter is dukkha and the end of dukkha, the elimination of dukkha, the quenching of dukkha. If there's any kind of birth, there's going to be dukkha. Whether it's just birth or whether it's rebirth, there's going to be dukkha.
It doesn't matter what you call it. It's just a question of dukkha gets born. Dukkha is born. So if the fundamental concern or question or objective is dukkha and the end of dukkha, we don't worry about the trivialities of this rebirth thing. What is important is then how to quench dukkha, how to end dukkha. And this is why the Buddha taught Anatta. The Buddha taught Anatta as the way to realize this truth fully enough is the way to end dukkha, to quench dukkha. And so the Buddha taught Anatta because that's crucial and central for the ending of dukkha, which is what the Buddhist teaching is all about, how to quench dukkha. And so it's necessary to teach Anatta. And arguments or discussions of things like rebirth are academic. They're not central to the primary issue. ในที่สุดสรุปความได้ว่าถ้าท่านรู้เรื่องอนัตตาโดยแท้จริงท่านก็จะรู้ได้ว่าไม่มี rebirth ไม่มี reincarnation เรื่องก็จบ ขอยุติการบรรยายในวันนี้เพราะหมดเวลาถึงเวลาอาหารต้องไปรับประทานอาหารเนื้อสิ่งพูดตามหมอสั่ง And so we can wrap this up by saying that if you understand Anatta correctly and completely, then you will discover for yourself that there is no rebirth and no reincarnation. And that's the end of the story. And so we'll end today's talk here. It's now food time, and have to go and eat the food that the doctor ordered.